Саҥа сылга үктэнээри туран дьон-сэргэ кэлэр сыл тугу тосхойуо диэн интэриэһиргиир. Билиитир булуохха 2016 сыл илиҥҥи халандаарынан эбисийээнэ сыла, оттон айыы итэҕэлинэн аан дьааһын бэлиэлээх. Хайдах сыл салаллыай, туох сабаҕалааһын баарый сиһилии кэлэр сюжеккэ. 2016 сыл саха итэҕэлинэн аан дьааһын бэлиэлээх, ол эбэтэр үүнэр сыл этиҥ таҥаратын кытта ситимнээх. Дьиҥ кырдьык тахсар, өрөгөйдүүр кэрчик кэмэ. Маныаха көхсүм кэҥээтин, тыыным уһаатын диэн этии суолтата өссө дириҥиэҕэ. Ол быһыытынан киһи орто сүнньүн тутуһан сылдьара ордук диэн Лазарь Афанасьев сүбэлиир. Биһиэхэ саамай үчүгэйдик уруйбут киһи Өксөөлө Өлөксөй буолар. Кини ортоку олук алгыһа диэн оҥорбута. Ол ортоку олук алгыһа диэн киһи наһаалыа уохтаах, киһи наһаа хойутуо уохтаах. Барытын сөпкө оҥорон иһиэхтээх. Үүнэр сыл олунньу ыйа 29 күннээх, онон чорбохтоох сыл эргийэр. Дьэ маннык дьылга биир күн дьоло суох буолар диэн өбүгэлэрбит этэллэрэ. Ол хаһан тосхойоро биллибэт буолан, ыһыахха диэри урууну, малааһыны тэрийэртэн туттуналлара, сэрэхэчийэллэрэ. Онтон ыһыах кэнниттэн куттаммат буола хаалаллар. Тоҕо диэх ыһыах алгыһа түһэн куһаҕаны уһуоххунан кэбиһэр. Онон бэс иһэрдэ кутталлаах биһиэхэ. Аны билигин уопсай дойду таһымыгар ыллахха, биллэн туран, саҥа сыл эргэ дьылга ханыыласпат. Ол гынан баран экономика боппуруостара тас дойдуну кытта сыһыан өттө ордук үүнэр сыл бастакы аҥаарыгар болҕомто киинигэр буолуоҕа. Сыл бастакы аҥаарыгар үксэ бу экономика өттүгэр онно улахан болҕомто ууруллан өй-санаа билигин түмүллүүтэ наар ол өттүгэр барыа. Уонна тас политическай да хамсааһыннар өттүгэр. Ыам ыйыттан игин аҕалаан хайдах эрэ ити вопрос наһаа ытырхайбыт арыый сымнаан бу ис балаһыанньабытыгар ордук ис бэйэбит политическай балаһыанньабытыгар ордук болҕомто ууруллар буолуо. Туох да диэбит иһин икки атахтаах олоҕо айылҕалыын быстыспат баайыылаах. Өскөтүн ааспыт сылга аан айылҕа салгынын таһааран налыйбыт, иһийбит буоллаҕына, быйыл төттөрү тыын ылар кэмэ. Ол иһин буоллаҕына манна айылҕа хамсааһыннара баар буолуохтарын сөп. Онно барытыгар эмиэ киһити уйулҕа өттүнэн, турук өттүнэн бэлэм буолара ирдэниллэр. Айыҥҥа өттүө тыа быһаарын өттө ордук туруон сөп. Онтон буоллаҕына бу тугу гына иһин этэҥҥэ ааһыах курдук. Уопсайынан ыллахха, аҕыйах сылтан бэттэх куйаартан түһэр тэтим лаппа күүһүрдэ түргэтээтэ. Ити барыта олоххо-дьаһахха быһыыга-майгыга дьайар. Маннык кэмҥэ бөҕө ис туруктанан, киэҥ көҕүстээх буолан, уопсай биир санааны түмтэххэ, кэлэр кэм кэскилэ тэнийэр. Хас биирдии киһи баарын тухары хас биирдии киһи бэйэтэ тус-туспа санаалаах, тус-туспа толкуйдаах. Ону уларыта сатаабакка уопсай ылыныы, уопсай сүнньүнэн биир санааны тутуу диэн баар буоллаҕына биһиги кэлэр 16 сылбытыгар эмиэ үөрүүлээх, өтүүлээх, өрө көтөҕүллүүлээх үтүө сыл буолуо диэн мин ылыктыыбын. Ити курдук Саҥа дьыл модьоҕотугар үктэнэн туран үүнэр дьыл үтүөнү эрэ үксэтиэҕэ диэн саргылаах санаа салалыннын. Екатерина Мостова, Василий Слепцов, Андрей Секритов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Эһиилгиттэн анал оҕо дьиэтэ саҥа икки этээстээх дьиэҕэ көһүөҕэ. Бүгүн бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэ Галина Данчикова кэлэн иһэр Саҥа дьылынан уонна оҕо дьиэтин кырачааннарын сотору кэминэн саҥа дьиэлэнэллэринэн эҕэрдэлээтэ. Саҥа дьыллаах бырааһынньыкка премьер-министр бэйэтин эҕэрдэтин эттэ уонна саҥа дьиэ толору хааччыллыылаах анал тэриллээх буолан кыра оҕону чөлүгэр түһэриигэ доруобуйатын сыныйан кэтээһиҥҥэ табыгастаах буолуоҕа диэн бэлиэтээтэ. Оҕо дьиэтин коллективыгар үгүс саҕалааһыннарыгар ситиһиилэри баҕарда. Саҥа дьылтан оҕо барыта баҕа санаата туоларын күүтэр. Ол курдук биир уол Ил Дархаҥҥа сурук суруйан баҕа санаата туолан Егор Афанасьевичтыын дуобат оонньуур чиэскэ тигистэ. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүҥ. Дьокуускай куорат алтыс нүөмэрдээх оскуолатын иккис кылааһын үөрэнээччитэ Айаал Бушуев дуобакка бэркэ оонньуур. Кини бүтүн аан дойдутааҕы, Россиятааҕы, республикатааҕы дуобат күрэхтэрин кыайыылааҕа. Егор Афанасьевич уол баҕа санаатын толорон, дуобаттыырга сөбүлэһэн, Айаалга Ил Дарханы кытта дуобакка күөн көрсөр үөрүүлээх түгэн тосхойдо. Уол Ил Дарханы кытта киирсэриттэн маҥнай арыый да долгуйдар, устунан дуобат дьиктилээх хонуутугар үктэнэн иккиэн биир тыл булан олус тапсан оонньоотулар. Айаал дуобат комбинацияларын хайыы-үйэ билэр, дириҥник толкуйдуур дуоспуруннаах уол эбит. Хас биирдии хаамыытын эрдэттэн суоттаан, билэн олорор. Интересно с ними играть. Ну, но он хорошо играет. Но мне понравилось играть. Егор Афанасьевич. Желаю ему удачи, успеха, чтобы он был здоровым и, ну, умным. Дуобатчыт уол дьоҕура үгүс. Дуобаттыырын таһынан сүүрүүнэн, тустуунан дьарыктанар, ыллыыр. Араас таһымнаах ырыа күрэхтэригэр мэлдьи ситиһиилээхтик кыттар. Егор Афанасьевичтыын уолум оонньуон баҕарбыта ыраатта. Биир киэһэ аһыы олорон эппитэ: «Мама, интересно, как играет Егор Афанасьевич?» Я говорю, не знаю, надо попробовать. Он говорит, биирдэ Якутск вечернига исполняем желание диэни ааҕан баран, «Мама, баҕар мин кырдьык Егор Афанасьевичтыын оонньоон көрдөхпүнэ хайдаҕай» диэбитэ. Ото сөбүлэһэр буоллаҕына оонньуоххун сөп буоллаҕа дии. Ой, а я очень мечтаю диэбитэ. Оттон мин урут аҕам оонньуур этэ, уонна убайым оонньуур этэ. Онтон мин просто любитель, любительский оонньуубун. А то бу ол иһин баҕар то бэриллибитэ буолуо диэн мин бу шашечный центрга мен дьарыктата биэрбит. Спасибо. Молодец. Вот так и действуй. Эдэр дуобатчыт Егор Афанасьевичка кинини кытта быыс булан оонньообутугар махтанан, балтыта быысабайдаан оҥорбут саҥа сыл бэлиэтэ эбисийээнэ ойуулаах хартыынаны бэлэх уунна. Оттон Ил Дархан киниэхэ илии баттааһыннаах дьэрэкээн харыйа ньуурун туттарда. Эдэр кэскиллээх дуобатчыт өс сайда тур, сыралаахтык эрчиллэн күүрээннээх күрэхтэргэ эрэллээхтик киирсэн ис, үтүө киһи буола улаат диэн баҕа санаатын эттэ. Саргылана Федорова, Михаил Неустроев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Дьон нус-хас олоҕун хааччыйыыга нэһилиэктэргэ баар баһаарынай чаастар улахан суолталаахтар. Кинилэр үлэлэр ордук таһаарыылаах буоларыгар Сунтаар улууһугар биэс саҥа баһаарынай массыынаны ыллылар. Итинтэн үстэрэ Саҥа дьыл инниттэн үлэлэрин саҕалыахтара. Уһук сытар Сиэйэ, Тойбохой уонна Сунтаар нэһилиэгин баарынай чаастарыгар үөрүүлээх быһыыга-майгыга күлүүстэри туттардылар. Сунтаар улууһун баарынай сулууспата республикаҕа биир бастыҥ үлэлээх. Бүгүн биһиэхэ бу үөрүүлээх күн үүннэ. Ону этэр буоллахха, бу массыыналар туһааннаах миэстэлэрин уже буланнар бүгүн миэстэлэри айанныахтара. Нам улуугар бэрт кылгас кэм иһигэр мин докумуоннарым саҥа эбийиэк үлэҕэ киирдэ. Сиһилии устаа корреспондеммыт Ньургуяна Романова материалыгар. Нам улууһугар ааһан эрэр сылга суолталаах эбийиэктэр үлэҕэ киирэллэр. Бу иннинэ улууска түөрт сылтан бэттэх үлэтин саҕалаабыт Мин докумуоннарым государственнай уонна муниципальнай өҥөнү оҥорор киин саҥа офиска көһүүтүн үөрүүлээх түгэнэ бэлиэтэннэ. Улуус нэһилиэк дьаһалтата итиэннэ тутааччылар түргэн бириэмэ иһигэр олоххо киллэрэн саҥа дьиэ аана аһылынна. Тутуу үлэтэ алтынньыга хаалыммыта. Бу үс ыйыгар туттулар. Тутааччыбыт ВТВ три восьмерки диэн. Тутуун иэнин көрөн ылар буоллахха икки төгүл улаатта. Кабинкаларбыт ахсаана эмиэ бу почти икки төгүл улаатта. Ол тэҥинэн үлэһит ахсаана биллэн олохтоохторго социальнай хайысхалаах докумуоннары быһаартарарга эбии саҥа өҥө көрүҥнэрэ баар буолара күүтүллэр. Бар өттүнэн табыгастаах улуус килбэйэр киинигэр турар саҥалыы тупсаҕай тутуулаах киин үлэһиттэрэ нэһилиэнньэҕэ күннээҕи олох-дьаһах хаачыстыбалаах өҥөтүн оҥоруохтара. Ну, в настоящий момент нужно сказать, что само подразделение в Намском районе оно претерпело существенные изменения в плане количества услуг. То есть, если мы начинали с 7 услуг, то сейчас их уже 118. То есть мы ежегодно набираем эти обороты. Во-вторых, конечно, у нас э, изменился, как вы видите, бренд. То есть у нас другая цветовая гамма и наименование «Центр мои документы». Мин докумуоннарым элбэх өҥөнү оҥорор киин үлэһиттэрэ кытыы сытар нэһилиэктэргэ тахсан олохтоохтору кытта үлэлиир соруктара салҕанар. Ньургуяна Романова, Юрий Христофоров, Саха телевидениетэ, Нам улууһа. Тыа сирин норуот биһигэ ол да иһин Чурапчы улууһун баһылыга Андрей Ноговицын саҥа дьыллааҕы баалыгар тыа сирин үлэһит дьоно өрө тутуллуу тыынын биллилэр. Чакыр нэһилиэгэ сыл бастыҥ нэһилиэгин Мырыла баһылыга сыл бастыҥын аатын ыллылар. Сиһилии Лена Дьячковская кэпсиир. Тыа сирэ норуот биһигэ диэн мээнэҕэ эппэттэр. Тыа дьоно сыспай сиэллээҕи сырырҕатан, хороҕор мастааҕы уһатан, норуот сиһэ буолан олордохторо. Ол да иһин Чурапчы улууһун баһылыгын саҥа дьыллааҕы баалыгар үлэ дьоно өрө тутуллуу өрөгөйдөөх түгэнин биллилэр. Кинилэр ортолоругар бүөхунтан саҕалаан 200 сылгыламмыт комплекс бааһынай хаһаайыстыбатын сылгыһыта Николай Куличкин баар. Кини социалистическай үлэ геройа Роман Константинов аатынан бириэмийэ хаһайынынан буолла. Бахсы нэһилиэгин баһаны хаһаайыстыбатын салайааччыта Василий Местников тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар сыл бастын үлэһитин аатын сүктэ. Кини улууска аан бастакынан сүүс сүөһү турар толору механизацияламмыт сайылыгын тэриммит улахан үлэһит. Ханнык баҕарар үчүгэй тэрээһин дьон-сэргэ муһуннаҕына, дьон-сэргэ үөрэ-көтө тоҕуорустаҕына, хайдахтаах даҕаны тэрээһин үрдүк таһымҥа барара чуолкай. Тыа Тыа сирин сайыннарыыга тэтимнээхтик үлэлиир Мырыла баһылыга Мария Куроникова сыл бастыҥын аатын ылла. Татьяна Адамова баһылыктаах сайдыы суолунан кимиилээхтик айанныыр чакырдар сыл бастыҥ нэһилиэгэ номинация хаһайынынан буоллулар. Маннык үтүө дьоҥҥо омук тыына буолар тыыбыт сирэ тутуллан турар. Ол да иһин тыа сирин үлэһит дьонугар бастыҥ остуол тардылынна. Олохтоох эттэн-астан оҥоһуллубут ас-үөл арааһа элбэҕэ тыа сирин сайыннарыыга болҕомтону ууруу үтүө түмүгүн көрдөрөр. Олохтоох аһы-үөлү оҥорооччулар үрдүк таһымҥа тахсыбыттара көһүннэ. Ол курдук, үлэһит дьоҥҥо ас-үөл быыстапкатын тэрийдибит, асчыттар аһы-үөлү хотутар буолбуттара дьону-сэргэни астыннарда. Литература сылын түмүктүүр уонна киинэ сылын саҕалыыр кирбии кэмҥэ өй-санаа, сиэр-майгы өссө биир кэрдиис өрө көтөҕүлүннэ. Бу Саҥа дьылы көрсөр дьикти киэһэ. Лена Дьячковская, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Хас сыл ахсын хас биирдии ыал маанылаах остуолун киэргэтэн ураты ас астаан Саҥа дьыл үөрүүлээх күүтүүлээх бырааһынньыгын көрсөр түбүгэр түһүөҕэ. Төһө да үүнэр сыл илиҥҥи халандаарынан уот кыһыл эбисийээнэ сыла буоллар остуолга кыһыл өҥү тутта сатаамаҥ диэн ресторан сервиһин үлэһиттэрэ сүбэлииллэр. Бырааһынньык маанылаах остуолун хайдах киэргэтиэххэ сөбүй? Бу туһунан Ньургуяна Егорова сюжетыгар көрүҥ. Бырааһынньык остуола сабыытыттан улахан тутулуктаах. Быйыл маҥан, саһархай, от күөх, көмүстүҥү дьүһүннээх сабыы ордук барсыаҕа. Биллэн турар, бастаан остуол сервировкаттан саҕаланар. Биһи буоллаана аан бастаан сервировкалыырбытыгар улахан тэриэккэни уурабыт. 2 сантиметр тэйиччи гынабыт. Саҥа дьыл буоларын быһыытынан праздничная сервировка диэн, ол иһин закусочнай тарелканы эмиэ туттабыт. Ол таһынан ханнык баарар банкетка иһин биир бурдук ас ууруллуохтаах. Ол иһин биһиги хас биирдии киһиэхэ пирожковай тарелканы уурабыт. Ресторан сервиһин быраабылатынан билиипэни биилкэни туһаныы тас өттүттэн саҕаланар. Эт, балык, закуска, быһаҕын, биилкэтин, десерт ньуоскатын ууруллар. Ол кэннэ бакааллары эмиэ ким хайдах баҕарарынан туруорар. Тоҕуһун тоҕуһуҥҥа кээмэйдээх салфетканы хас да ньыманан киэргэтэн ууруохха сөп. Гармошка курдук хомуйабыт барытын. Ортотунан тутан бараммыт бүк тутабыт. Уонна бу иһирдьэ киллэрэн биэрэбит мантыкайбытын. Уонна тарелкаҕа ууран кэбиһэбит. Сүрүн бүлүүдэлэри кытта фруктаны субу курдук киэргэтиэххэ сөп. Фруктовай тарелка мин раз фруктов хаамай популярныйдары апельсин, яблоко, киви, банан, виноград. Степан Карвин ньыматынан яблоканы быһар. Манна күөх, кыһыл дьаабылыканан өҥнөрүнэн кыбытан эмиэ ураты композицияны оҥорон таһарыахха сөп. Степан быйыл World Skills Уһук Илиҥҥи сүүмэригэр кыайан Россияҕа баран бэһис көрдөрүүлэммитэ. Москва куорат чемпиона. Бу тохсунньу ыйга дойду хамаандатын кытта Швецияҕа Евроскиллска кытта бараары бэлэмнэнэр. Дьиэбэр праздник айамырачу аймахтарым Кырдэллэр. Астыыбын. Раджибин төкөрүүнэ. Ийэм этэринэн минньигэстик аһыахпытын баара буолуохтуна мин буһарабын. Тиник буһара аһыахпытын баара буолуохтуна эдьиийим буһарар. Степан апельсинтан өссө биир композицияны банантан дельфины, кивиттэн розаны оҥорон көрдөрдө. Төһө кыалларынан синньигэс гына кырбаан баран иилии эргитэн кэбиһэбит. Тартаны кэбэххитин хэп хайдах баар вкустах буолуо. Фруктовай тарелкабыт бэлэм буолла. Барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Минньигэстик аһаан. Юргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Александр Лысак ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.